Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Ustazah Ike. Hari ini Ustazah Ike ucapkan terima kasih ya kepada Ustazah Pauline yang sudah membuka kelas kita hari ini. Halo Ustazah Pauline, Assalamualaikum. Halo teman-teman di rumah, Assalamualaikum. Halo ayah bunda di rumah, Assalamualaikum. Hari ini kita ada di sentra balok ya. Sebelum kita mulai sentra, kita baca basmalah dulu teman-teman ya. Bismillahirrohmanirrohim. Nah, hari ini kita ada di sentra balok. Tanggalnya tanggal 14 April tahun 2020. Di pekan kedua, pekan keempat ini berarti ya, pekan keempat kita daring ini. Kita temanya masih tentang penyakit menular dan penyakit tidak menular ya teman-teman. Untuk hari ini temanya di sentra balok ini subtemanya adalah agar tidak terkena penyakit batuk dan pilek ya. Cara pencegahannya nih teman-teman, seperti tadi yang sudah diceritakan sama Ustazah Pauline ya. Nah, untuk hari ini Ustazah mau ngajakin teman-teman, kegiatannya adalah kita bikin minuman dari perasan jeruk nipis dan madu. Bahannya ada jeruk nipis teman-teman, dan ada madu. Jeruk nipis dan madu. Nah, hari ini Ustazah mau bikin jeruk nipis. Jeruk nipisnya sebelum dipotong sebaiknya dicuci dulu teman-teman ya. Dan kalau ini dipotong, bunda yang motong ya. Dipotong jadi 2 dulu jeruk nipisnya. Habis itu gelas. Nah, taruh di gelas teman-teman. Diperas ya jeruk nipisnya. Kita buang bijinya nih. Ada bijinya nih teman-teman. Kita kasih 1 sendok madu. Madunya dari dimasukin kulkas teman-teman, jadinya agak. Nah, itu udah 1 sendok madu dan jeruk nipis. Kemudian kita kasih air minum. Kalau sudah selesai, begini teman-teman, kita minum ya. Dihabiskan teman-teman ya. Jadi untuk kegiatan kita hari ini di sentra balok tanggal 14 April 2020 adalah bikin air perasan jari jeruk nipis dan juga madu. Saja tunggu videonya teman-teman ya. Terima kasih untuk perhatian teman-teman. Ustazah minta maaf juga kalau mungkin Ustazah ada salah teman-teman ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.